Tuni hin khat le ni mun chom a kikhom in che jeng jongle, member adang ho jong kim deh chet in i kikhom thei u ahile kipa um in. Mi lhom jongle eiho thuken le i chepiu hi Hatchungnung Pathen ama thudih thutah ahin, ima lungneona ding aumpon. Bible hi i ven thusim masa ho jong i vet jongle Pathen langa pang, Pathen thudih langa pang hi atam lam ahipon, alhom lam ahi jon. Chujeh a chu Pakai Jesu Christan angailut aseijui ho koma aseipeh chu, kot chip a chun cheuvin, manthahna kot chu aja in, ache jong tamtah ahin. Hinna kot vang chu alampi akiteh in, ache jong lhomcha ahin, atin. Chutabanga chu vannoi pumpi hin Pathen thudih thutah lam hilouva, chule mihem atamjo hin thu le la hi kidon behseh louva, atamjo hin alunggel le angaito chu atam lam lam i bel le pha jenge, hahsat ni, genthei ni, thi ni, man ni a ti ho ahin. Chuche chu hijopon, Pathen mite chu khat bouseh hijongle Pathen thu a i dindet u apoimo in. Tuni hin Pathen thu poimo tah mai khat, mihem a dinga gou phapen le apoimo pen ti ho hi themkhat ina vetkhom dingun apoimo in. Mihem a hung kipen hi ipi phachom ham ti ho hi akingaito ahile, tonsot hinkem lou i nei theina dinguva mihem a hung pen u hi aphatna hi chu. Mihem a kipeng lou hile tonsot hinkem lou, atonsot a hinna ding chance kinei lou tina hi chu. Mihem a hung pen uva ahile Pathen thu bang tah a hung chon uva ahile, leiset chu kum 60 70 in i chai mai thei. I vangphat a Christa hung ni i hom a, Pathen mitheng lah a i jao le chu thina tep louva jong chu chance aumin. I hin kit teng le Pathen damchan, Pathen kumchan i dam theina dinguva chance aumin. Chua chu hinkho chomcha i nei sung uva chu aloupi pen, alul pen chu ipi ham i ti le Pathen thu ma chu ahin. Chuche chun thil dang ho, kham le thei ho, ju le sa ho, nungah ho, ti lampang ahipon, apoimo pen chu tonsot hinna hi gou phapen ahi ti. Matthew bung 16 chang 26 a chun, ijeh inem itile, min vannoi leiset apumin nei henlang ahinna chan tele, ipi phachom ding ham, ahiloule min ahinna lhenga ipi apeh ding ham, atin. Leiset thil a chun inchen louchen, loupina, thuneina, ahiloule vannoi leiset mun thupi lai jouse kifang henlang, dinmun sangtah mi ja kikai jongle, leiset pumpi hi tha kinei jeng jongle, i hinna i chan ahile ipi a phachom ding? Tonsot hinkem lou i nei lou ahile, hiche ho chu leiset chomcha dinga ipi ham phachom ding ti ahin. Shadrach, Meshach, Abednego te ho jong chun hangsan tah in Pathen a dingin apang un. Daniel chun aman atep dungjuiyin aloi mi thum ho chu Babylon gam a dinga milen ho lah a simtel ahitauvin. Amaho thangthip pol ho chun amaho lhuhna ding lampi chu agong un. Lengpa lim semthu masanga chu kun sohkei ding, kun lou um ahile, lengpan amaho chu atha ding tia thupeh anei lai un. Amaho chu milim masanga akun lou thu kimu phat chun lengpa lunghangin, lengpa chu hiti hin amahon adonbut in, Shadrach, Meshach, Chule Abednego in lengpa adonbut un ajah a, Vo Nebuchadnezzar, hiche thu hin keihon nangma donbut ding ngaikhoh kasapouve. Hiti chu ahitah a ahijongle, vo lengpa, kajenpau keiho Pathen hin keiho meilhum deu jeju a kona eihuhdoh thei u ahin, chule nangma khut a kona jong eihuhdoh thei ding u ahi, ati. Ajeh chu hichea chu kun lou ahile, mei chu athoh sagi a tisat ding, mei lah chu hal ding ati lai un, Pathen in eihuhdoh thei ui, nangma khut a konin jong eihuhdoh thei ui, tin. Ama chun chapou kidetsa in, koi ham huhdoh thei ding, koi Pathen nahiu ham ati hi maithei ding dan ahin. Ahinla khatte ho chu tonsot hin kemlou, Pathen thua dingdet a thi jong chu khohsa lou ahin. Pathen in eihuhdoh nante ti kinepna chu anei un. Ahinla ihamtia eihuhdoh talou jongle, na milim sem masanga kakun lou ding u ahi ti hi amaho adindet nau chu ahin. Phaten ngai u, danger. Ahinla chuti lou jongle, vo lengpa, nangman hiche hi he in, keiho nangma Pathen ho kajen lou hel diu, chule nangman natundoh sana milim jong kahou lou hel ding u ahi, ati tan ahi. Chuphat a chun lengpa lunghang behseh in, tua hi chance khat nanei un. Tumging music kibol a, khongpi dahpi toh, mi jouse kun tengle nakun lou uva ahile, atin. Amaho chu akun deh pouvin, hangsan tah in, thi khohsa louvin apang det un. Hitichun, amaho chu meilompi lah a chun pailut in aumin. Hijongle Pakai Pathen in adinpi in ahuhdoh e ti chu kimu thei in ahi. Tulai hin phat nukhah tengle eiho jong hi Satan in nasatah lhepna eibol ding, leiset kichai kon le mi tamtah lhuhna ding chu neh le chah kiti ho jong hi kit ding ahi. Neh le chah hin, neh phalou, don phalou hi ibol ahile, ilungthim, ilhoh hi asungong in, Pathen thua, ahiloule future ding, phat hunglhung ding mailam vision hi eineisah pon. Tulai a YouTube dung, phone dunga kive ho jong hu, mukbang atiu ta, mukbang atiu ta. Bu neh kel ho, che ho. Min jong ha vet nom u, che ho tabang ho hin. Neh le chah ho hi Pakai Jesu Christa in atin aseiyin. Amavang kihong phauvin, chutiloule an vaval le neh le chah jukham chule hinlai khankho ding thu ngaito nan nalung u lun tin, chuche ni chule thang bangin phulou halouvin nachung uva hung lhung phut get inte, ati ahi. Tao ding iti ho, Bible sim ding iti ho, Bible jong phatea ga sim a Pathen thu ngaito ding iti jongle, bu jong hi ivaval behseh le, imut soh intin ima kibol thei lou. Satan chun mihemte chu alungthim u hi kisungol hen lang, kisungong hen lang, khamna thei bol hen lang, thilpha thilse jong gel thei louvin, hiti hin khohe louvin um hen ti hin. Hiche chu angol jep, khamna thei ngaina ho chu alhempui in, khamna thei nelou ho jong akhoh ahile, an vaval jeh le an ha neh jeh a jong hi Pathen thua, Pathen thu jil thei louna khop a hi Pathen in Satan hin amanchah kit thei ahi ti hi het apoimo in, chea chu neh le chah ho jong hi Pathen mite chun chingthei tah a neh leu ahi. Che ka neh le ka imut asoh nom e ti ho jong hi igel uva ahile, akhoh ahile thei lampang ho jong. Ajeh chu ilungthim ingaitona ho jouse hi Pathen thu jil thei louna lama hi um ding ahin. Hinkho alutna hi hoiya um ham, mihem hinkho hi Pathen in mihao jong, mivaicha jong hinkho khatvei bou apen ahi. Hichun hinkho khatvei bou man eikiphalsah ahin, mihem jousen ijot diu chu ahin. Phatchomna loupi tah isuhsah theina diuva ithilbol theinau hi iti iman diu ham atin ahi. Hiche hin Council of Diet and Food akiti in. Mihem te hin khatvei hinkho iman diu hin. Mihao pan jong, mivaicha pan jong, hinkho khatvei bou ijot diu Pathen in eiphalsah ahin, ihinkho ijot sung uva chu tonsot hinkem lou inei theina diuva na ikitoh thei u, pan ilah thei u, chuchu Pathen thu chu ipom thei u. Ajeh chu Pathen in eiho deilhen theina eipeh jeh uva, by force, hunam umlou, ideilhen theina uva chu Pathen thu chu ikilhen ding u. Thilbol theina, chuho jong chu iman them u angai in ahi. Mihem hinkhoa lupna chu mihem chankhompi ho akithopina kingam ahi ti chu. Chuchu mihem a dinga hinkho lupna khat jong ahin. Chuhin, imihem chankhompi ho phatchomna ding le Pathen loupina dinga ipi ham ibol thei pen ding u chu, ti hi ahi. Chuho bolna dinga iman teng ule bou hinkho hi lubep ding ahi. Hinkho alutna chu ei chunga panpi ngaite, kithopi ngaite, eima ei ngaicha, eima kithopina ding ngaicha mite ho ikithopi theinau. Chuho chu alutna. Chea chu poimo mama jeng ahin. Chea chu tunin nang le kei jong midang ho a dinga phattheibohna ihiu apoimo in. Mi khat chu tekah thun nga pele chun, ame ding pele chun, nikhat bou, ahilouleh nilhah khat, jingkah khat bou ame ding. Himai hin, ahinla, ama chu nga mat dan ham naseipeh a nahil ahile, ama chu adamsung nachop ti ding ham, adamsunga dinga nakithopi tina ahi. Chea chu eima ding bou kigel ding hilouva, thilpha khat ibol thei khat, midang ho gahil, sum holna ding khat, apha khat ihet jongle, midang ho gaseipeh. Asei hi kiseipeh dan te, tia selfish tah lunggel ho vang chu inei lou ding u ahi. Chea chu mi kithopi dinga hi, eiho hi Pathen in eingansei u ahin. Natoh dan mi hilouva ahile, adamsung u ikithopi tinau ahi. Mi khatvei ga kithopi a sum ga pe chu aphat chu phanan. Ahinla, amahon adamsung uva inchen akisemna thei diu, sum akiholna thei diu, amauva dinga thilpha akibolna thei diu chu ibolsah u poimo ahi. Chea chu sum sel lou ding, hongphal tah a mi phattheibohna ichanna diu ahi. Pathen koma phattheibohna thum thum hilouva, Pakai, midang ho phattheiboh achan theina diuvin neisemin ti ho jong itaonau ahi ngai ahin. Tahsanna dalha a mi chu tahsan lou mo mi sangin achonse jo ahitai, atin. Timothy bung 5 chang 8 ahin, ahivangin mi koi hijongle ama mite ding ngaito lou, ahi dia ama insung mite ding ngaito lou chun, tahsan chu aledoh ahitai. Tahsan lou ho sanga chonse jo ahi. Eima mite ding ngaito ding, adia ei insung mite ding ngaito ding. Hiche tobang a insung mite, a mite, achite ding ngaito lou chu tahsan lou ho sanga chonse jo ahi ti chu. Thilpha ibol ding, adia eima houbung mite, insung mite ga ti taute. Ajo tengle midang hiti chu hiding ahin. Ama insung mite a dinga jong thilpha bol thei lou nalai khopa um ihi ahile, hiche chu tahsan lou, Pathen helou ho sanga khohse jo ihiuve, ti hi het ding poimo kit khat ahin. Chule ithilbol theina ho hi igolu penpen te ho dinga iman diu ahi, ati chu. Thil ibol theina ho, ihetna ho, ijakai jouse hi eiho a dinga golu pen te a dinga ibol diu ahi, atin ahi. Bible chun hitin aseiyin, Veuvin, chate hi Pakaiya kona gouchan ahin, chule laigil ga jong hi kipaman thilpeh ahi. Chate hi Pakai a dinga gou ahi. Thil ibol theina ho hi, igou ho a dinga iman ding u ahi, ti hi iseidoh nom un. Chate chu thilpha thilhoi, umchan ding ho, seipeh ding, ti ho hi thil poimo pentah khat ahi nahi. Nu le pa te a dinga hon masapen chu insung hi ahi, ati nahi. Hiti hin lekhabu chun ajih in, nu le pa te ho, na insung ngei chu na hon masapen u chu ahi. Natong dinga kou nahi nau mun chu ahi. Hiche insung hon thaimuchi deium tahtah ho hi na vetkol masapen ding u chu ahi, ati nahi. Nu le pa te hi Pathen in gou thil eipeh u cha le nao te ho hi insunga hon muchi chivo thai, hiche ho chu hin, hiche ho ivetkol ding uva chu Pathen in mopohna eipeh u ahi, ati nahi. Apoimo pentah chu hiche chu hin. Nu le pa te ho hin chate don man lou, thilpha seipeh man lou, jingkah athoh a jongle natohna ding ham, office ham, ahiloule bazar che ham, mejoh ham, dukan ham, hotel ham, matah a che jeng, achate don man lou, nilhum keiya achate toh umkhom lou, nilhah hung kit jongle achate boipi man behseh lou, phone avet ding toh, TV vet ding toh, atop le imu kit ding, niseh a duty chu tabang chu hi ahile, achate chu Satan melmapa chun nasatah a alu man ding, teng chule achate chu apilhin phat le, nu le pa ngailutna, lungsetna, Pathen ginna, houbung mi ginna ti um talou ding. Chuti bang ahi jeh chu, nu le pa te ho a dinga hon masapen chu chate insung vetkolna chu ahi. Hiche sanga khoh jo thil dang chu aumpon, hon chu ivetkol u ngai mong mong ahin, hiche chu thil poimo tah ahi ti chu hiche lai hin iseidoh nom un ahi. Chun, na itoh a ikhut them thil ho jong hi mi a dinga manchah pha a pan ngai ahi. Phat man them jong hi gou phatah ahin, phat iman them phat ahile tonsot hin kem lou gou chu ikichoh thei ding ahin. Mi jousen ipi ham eima deidan bangtah a um theina phat lemchang akinei je. Hiche phat hinkho manphatna hin phattheibohna ho le thi theilouna jong anei thei ahi, achoh thei ahin, kalsena chana thahatna anei in, chonchan pha le det chu asem thei ahi. Hiche chun phat manphat, phat lemchang hi kinei soh kei ahin. Hiche manthemna le manphat, phat mo suhmang, phat inei, phat pha ho, time pass kiti a phat mo suhmang hi thil pamai tah ahin. Hichea chu loikhat chun suna imut asuh jeh a mo imut ding jong hi pamai chu. Imo imut phat le khu kihe talou. Imu lou a um a le ipi ham khat jildoh mudoh khat jong um thei nalai ahin. Hiche ho chu hijeh a phat ho jong hi them thei tah a imanchah u poimo in. Phat manphat hi agadoh sah ho chu, niseh a hetna le chihna masot jing chun kipana thah ho anei thei jingin, phatna le hepina a jong ahung khanglen thei ahi. Hiche chun kipana thah thah ho anei thei in, phatna ho, kipana ho jong aneipeh thei ahi. Hiche chun adeh in tulai a nungah gollhang ho jong phat man ithep u poimo in. Ken kana sei jin, nu le pa jong chu mol hen lang ching tai le, eiman ikilhen thei pon, Pathen in inu ding ipa dinga eipeh hi top jeng ahin. Inu ipa advice jong hi poimo ahin, chule isempa jong geldoh jing apoimo in ahi. Khangdong lai hi manphat hi gou lu pen tah, gou pha pen tah ahi. Chen vo gollhang, vo khangdong ti taute. Gollhang tile pasal bouseh a koh tabang in umin. Vo khangdong, na khangdong lai kipah in, chule na khangdong lai nikhon na lungthim in na kipahsah jing hen. Na lung in adei lam chule na mit in amu nom lam chu jui in, amavang thil hicheng jouse jeh a hi Pathen in thupi tanna na puilut ding ahi ti hi nangman kihet in. Hijeh chun na lungthim a kon in hesoh koidoh in, chule na tahsa a kon in aphalou koimang in, ajeh chu na chapang lai khangdong hinkho hi sot lou ding ahi. Hiche chun khangdong te ho jong Pathen thu a kiman ding iti phat le, i upat lam jep le, pengthah ding iti jong le kicha, i upat lam jep phat le, ti lungthim gel, hiche ho chu Bible toh kikal ahi. Ajeh chu na khangdong sung hi sot lou ding ahi. Na khangdong sunga na mit ahat lai, na lungthim memory power ahat lai a, Pathen thu jong hi jil un lang ngaito uvin, Bible ho jong hi sim un, na upat teng le mit beh ahung ngai phat le, nangho a dinga hi lekha sim jong hah ding ahi. Na lungthim hat lai a hi Pathen thu jilna lam a hi thei top a na pan ding un chate kahin tem nom in ahi. Satan melmapa chu kiging jing ahi jeh a chu, Pathen pom theilouna ding le Pathen thu a kiman theilouna dinga hi khangdong ho hi nasatah in alhem lha jin, khangdong ho phat man them, man hi ithem pouve. Nungah le gollhang ho chun kisuhhalna sport, jan party, tumgin manchah ho, ging lenglung chi ho hi Christan apom thei ding kinep dau hen. Khatvei kom le Bible tahsan mi hi nom nungah gollhang ho jeng jong party na che dingin lhep lha in aum jiuve, atin ahi. Hiche chu hijeh chun nungah gollhang ho jong hiche tobang music bol a, kichei a, lam a che ho bol hi Pathen thu toh kikal ahi, Christan apom thei ding ahi ti kinep dau un, atin ahi. Hiche chun hiche tobang ho jong hi Pathen thu toh kikal a, tahsa lam, jaothaona, ngaichatna lam, lampi dihlou a Satan in manchatna pan thei ahin. Chukit phat le phat suhmangna dinga, tulai a film kiti ho, ajou phat le thusim kiti ho, lekhabu sim thei ding ho, adeh a, mo thusim kiti ho jong hi Bible in aphal pon, hiche ho hi Satan natoh khat in jong kagel in. Tulai a eiho, MIL a Kuki, Thadou Kuki subject jeng jong hi ivet a ahile, thusim semthu, folktale kiti ho, atah hi behseh lou ho jong hi aum in. Hiche chun ipi ham iti ahile, Khupting le Ngambom athi jou nung hon a, thikhol khul a, alhagao u kichol, ti ho tobang. Atah hilou semthu, hiche tobang a, tulai a YouTube dunga jong hin, hiche tobang a thusim, thilha thusim, kisei, hiche ho hi, nungah gollhang khangdong ho hin, angainom mama un, hiche ho jong hi, angei ahipoi. Christian khat hi a kigel a, nungah thusim bu sim ding, ngailhah ding, chule, nei le gou kipah thei mong mong lou. Alunggil a chun ju don hon, ju don ding angaichat bang mai in angaicha jiuvin ahi. Hiche tobang a addict habit nanei teng uleh, ju don ho, khamna thei bol ho, addict hon, athil neh u, adon ding u, ahilou le, akikap ding ho, amu lou ahile, atahsa kiling a kihot a. Amu kahsea ahol jeng tobang a khu um theina hiuvin. Khangdong chapang hon jong, hiche tobang a PUBG ham, Free Fire ham, kikapna ha chu khu nabol uva ahile, Satan in nalungthim a khu, hiche thanopna khu napeh ding u. Thil dang nalung u lut talou ding, hiche nakap masang cheng u. Hiche bou khu nathanopna diu. Hiche ho hi Pathen thu toh kitoh lou ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Nikho phalou ho ahung lhun masangin, hichea hin thanopna himhim kaneipoi tia naseina ding kum phalou ho ahung nai masangin, tua nakhangdong lai hin nasempa geldoh jingin ti ahi. Hiche chun khangdong ihi sunga hi sempa Pathen igeldoh dingu. Khangdong sunga Pathen thu a kimangcha ho hi, phat hung che che intin nikhat ni teng le, lhuhna ham lhahsamna kinei intin, leiset thil a kimanchahna, Pathen thu jamsan in kiche jongle, khangdong laiya i kimanchahna ho, i nu i pa le insung mite a kona, Penthahna i nei ho chun, kile kit nomna lungthim eipen, khangdong lai hinkhoa Pathen ngaisah louna chun, kile kit nomna lungthim nei thei lou. Ajeh chu, akhangdong laiya chu Pathen thu ana jil lou jeh a chu. Khangdong laiya Pathen thu jil ho chu ahile, o, tua ka hinkho manpi ichan gei ham, tia, Nidang laiya Pathen thu ana jah ho chu ahin geldoh kit a, hiche chun lampi dih a kile kitna thei ding lampi asempeh ahi. Chujeh chu na khangdong laiyin nasempa geldoh jingin, ni phalou ho hung lhun masangin ti ahin. Khangdong lai hi manthem poimo ahi. Na manthem ahile gou phatah hiding ahin. Chule, I damtheinau jong hi i kiven phat u poimo ahi. Damtheina i nei u hi leiset thil a dinga i nei ho u gou lah a aphapen khat ahin. Damtheina hi gou ahi, leiset thil a i nei ho u lah a gou lupen khat ahi ti. Damtheina hi eiho a dinga gou phapen tah ahin. I damtheinau hi kiven jou louvin kium tahen lang, i mu, i mang, i dudu, i kam a alut thei bou, kimo neh neh jeng le, nikhat ni teng le, i damtheinau i kisuhset teng ule, nei le gou tampi i nei ho jong chu, ima phachom lou. In hoi tahtah kinei hen lang, room hoi tahtah, lupna nom tahtah kinei jongle, dammo puma lup chu ipi ham nom chu um ding. Neh ding changsa le chang dim hen lang hijongle, nang jun thum nanei a, ahiloule, nadammona hoilou jeh a, nangin chang tui le nethei talou. Solkal an chang, soplai chang, namse thethu naneh jeng jeng ding ti ho chu. Nadamna, nahiselna, nakisem phat lou ahile chu ho chu, imasang hiding ahi. Chua chu, damtheina hi 80%, ja lah a 80 hi, min aneh a kona hi, dammona vei thei tin doctor hon hangsan tah a asei ahi. Iham, ipu ipa te thisan a kona kilason a, dammo in kikol khat jong chu um thei khante. Hijongle alhangpi a ja lah a 80 hi neh le chah kitim lou jeh hi nom ahi. Haosatna ho, themna ho, vahchoina ho hi damtheina kimansah helin kichoh jiuvin, damtheina lhasam uleh, hiche ho jouse hi kipana eipe thei pouve tina ahi. Na itong un, neh le chah tui jong pha jong kine louva, bu jong chu akhoi le polythene a kitom a, polythene a phatlouna ho jouse jong chu kine khom um dan chu. Ti ho jong um thei ahin. Chuteng chule na iha toh behseh jeh a, ineh idon ho jong kitup jou louvin, hiche ho chun nikhat ni tengle isung langa hi dammona eipe thei. Sum le pai inei man a ipi ipi ham imu ahile tui le kilou le tia thil kimo choh choh kiti ho hin, nikhat ni tengle i-oi sung lama hi dammona eipe ding. Hiche chun in pha lou pha gou pha nei hitin, ahiloule themna chitna tamtah nei jongleng, hiche ho chu phachom lou ahi, atina ahi. Hichea chu chonsetna khoh pen chu Pathen in eipeh damtheina hi imankhel uleh chonsetna khoh pen chu ahi. Hitobanga mankhelna hin hinkho gentheina eipen, hetna le themna ijat nei jongleu hen phachom lou ahi, atina ahi. Damtheina hi imankhel a, damtheina chu ikiventup jou louva, kala accidentally ipi ham ho vang chu seithei ahipon. Hijongle, en ikivendoh thei, hiche ineh jeh a itahsa ajo lou ding ho, hiche ho chu kivengdoh jou louva amankhel ahile, college a, university a graduate hihen lang, themna degree sang tahtah nei jongle, hiche ho chu aphachom poi. Hetna themna ijat nei jongle phatchomna umlou ahi, atin. Hiche chun damtheina jong hi tahsan chaten ikiven phat u poimo ahi. Damtheina hi kisuhset uleh Pathen natoh jong ahahsan. Tahsa chaotah le lunggil pengsol ho chunga hin mihon Pathen avahchoi thei pouvin ahi. Lunggil pengsol ti phat le lunggel phalou. tahsa chauhat lou, Pathen natong evangelist ho jong hi adam thei u ngai ahi. I nop nop mo neh lou ding ahi. Phat tia akiven phat lou hile, amaho chun, mihon amaho a kona chu Pathen loupina amu lou ding u ahi ti hi i seidoh nom in ahi. Satan chun i tahsau tibah suhset hi atup pen ahin, i tahsau tibah suhset hi atup pen ahi ti chu. Mihem sempa chun i tahsau tibah natoh hi akoi khom in, anatoh diu jouse hi kidang tah le ching tah in asem in, i tahsau tibah part chom chom hi phatecha i vetkol lou le, eisempau Pathen i musit nau ahi ati top jeng in, tahsa tibah chom chom i ti phat le ve timun. I tahsau hi part chom chom ahi chu, khut in natoh achom in, mit in natoh achom in, kol in natoh achom in, i hao in natoh achom in, i keng un natoh achom in. Hiche ho jouse a part a part hi i kiven u poimo chu. Nang damthei mama in lang, na tahsa jong hoi maithei. Phone na ha vet jeh ham, TV na ha vet jeh ham, na mit chau ta le phachom lou boi ta. Na mit hat mama hen lang, ipi ham, thil na mo ne ne jeh a na sunglam na oilam ho kisuhset ta jong chun phachom lou. Chea chu i tahsau Pathen in part, i tahsau tibah hi atoh ding ho hi phatea eigon peh in, hiche ho hi apankhom soh kei ngai ahin. Hiche ho hi afel lou, ahoi lou um khante tia, na lungthim na suhset ding na ven ding, na mit asuhset ding na ven ding, na kol asuhset ding na ven ding, na khut asuhset ding, na keng asuhset ding, na lungthim asuhset ding. Hiche ho jouse chu i ven u poimo ahi. Hiche ho chu i ven phat lou ahile, eisempa Pathen i musit nau ahi, ati top jeng in, chea chu i tahsau tibah ho hi Satan in suhset agon, i kiven phat u poimo ahi. I tahsau hi Christa gou phapen ahi. Ajeh chu i tahsau hi Christa gou, Christan akichohdohsa ahitan. I dei dan dan a i man diuva zalenna i nei lou u ahitai ti chu. I tahsau hi eimauva tum hitalou. Jesu Christa thisan lul a kicho ahitai, atin Bible chun eihil un ahi. Ahilou jongle Pathen a kona nanei u Lhagao Theng na lungsung uva cheng chu na tahsau hi a in theng ahi ti nahet lou u ham? Nangho a tum nahi tapouve, nangho man a kichohdohsa nahi tauve, hijeh chun na tahsau le na lhagao un Pathen choi-an un, hichu Pathen ahi. Chea chun nang le kei in i tahsa hi i dudu neh a, i nopnop bol a, che dinga chun atheng tapoi. Ijeh in i tahsau hi Christa ahitan, aman athisan a achoh ahitan. I tahsau hi Christa loupina dinga i man diu ahitai, ti hi i het u poimo e. Kan seiva ditai chomkhat na ngai un lang. Jesun i tahsau hi ahinna, lhagao apuma hi eichohdohsa u ahitai. Thessalonica khatna bung 5 chang 23 an chule, chamna konna Pathen in nangho akimkeiyin nathensah uhen, chule i Pakaiyu Jesu Christa ahung ni tengle nangho chengse lhagao a nahinnau chule natahsau themmona beiyin koi hen. I tahsau, i lungthim u, i ngaitonau ho jouse hi Christan achohdoh ahin, Christa hung ni geiya i tahsau ho hi demkai lou ding, demna bei dingin koi hen, kivendoh un ti ahin. Chea chu i samjang khat jeng jong hi Pathen in Christan achohdoh ahitai. I samjang khat jeng jong mangthah lou dinga Pathen in eichohdoh u ahitai atin ahi. Chea chu i tahsau thi thei hi hing kit ding ahin, chule athi lah a kona Jesu Christa kaithou kit pa lhagao nangho sunga achen le Christa Jesu a mithi a kona kaithou pa tah chun nangho sunga cheng ama lhagao vanga chu natahsau thi thei jong chu ahinsah ding ahi. Christa toh kijopna i nei a, Christa dinga i um a le, nikhat ni tengle i tahsau hi thina ana tep jongle, Pathen in Christa a kona eikaithou kit ding u ahi. Christa o he a kaithou kit ding u ahi. I tahsau manmo tah hijongle, Christa tahsa loupi banga chu eisem thah kit ding ahi, itahsau thi thei hi asuhhing kit ding ahi. Aman athilbol theina ijakai thua anunsah thei ahi. Hiche dungjuiya chu eiho tahsa manmo hi akhel a, ama tahsa loupi lim chu aumsah ding ahi. Itahsau tuna nang le kei hi malaria ham, cancer ham, dammo dang dang in jong vei thei mai thei. Hijongle hiche tahsa manmo tah hi Christan eikhelpeh uva, ama athokit nunga atahsa loupi banga chu itahsau hi eisem thah kit ding ahi. Hiche chun ineh idon, ijakai jouse chingthei tah a ium uva ahile, hitobang Christa semthahna chu inei ding u ahi. Itahsau thi thei hing kit, amaho jengse ahipoi, lhagao ga masa changa eiho tah jeng jong cha hina, itahsau lhatdoh a um ding chu ngah jinga ilungsung uva pengpeng a ihiuve. Hiche chun tuni hin Christa eihung pui kit ding u, Christa nikhat ni tengle avantil sumkon gin toh asol a, vantil te ho chun alonkhom diu, hiche chu van langa Pakai lamto dinga iche tou ding u ahi. Hinlai dam sunga gou phapen Pakai thu banga i um uva, tonsot hinkem lou i nei u hi, mihem i hung hilou nau, mihem a dinga apoimo pen le i bol ding pen u chu hin. Hiche chun tuni hin themthei tah le chingthei tah in Pathen in huhhingna na eitohpeh u hi phatah a i kipom uva, Pathen thu banga i chon uva, i tahsau damtheina ho jong i ven uva, i tahsau tibah chom chom ho jong i ven uva, i dam sung u, i hin u hi Pakai loupina dinga i phat ho i man theina ding un, Pathen in athu i sim ho, i ngailhah ho, i bol a dingin phatthei boh tahen o, chan chu hihen, ka kipah e.